Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Fatihah ila hadrati habibina wa syafi'ina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi khulafa'ir rasyidin sayyidina Abu Bakar wa Umar radhiyallahu ta'ala anhum wa ala baqiyati sahabati wa tabi'in jami'il ulama'il 'amilin wa awliya'illahi ta'ala ajma'in khususan la ruhi masyayikhina wa asatidzina wa alim lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin, amma ba'du. Bapak-bapak dan ibu-ibu jamaah Masjid At-Taubah Pantai Hambawang, rahimakumullah wa hadakumullah. Dalam kesempatan ini marilah kita kembali bersama-sama memanjatkan puji dan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah selalu mencurahkan dan melimpahkan nikmat-nikmatnya kepada kita, sehingga pada saat ini kita bisa berkumpul di masjid yang penuh berkah ini dalam acara kita Ta'mir Ramadan atau kuliah subuh di bulan Ramadan ini. Dan alhamdulillah kita sudah memasuki hampir setengah bulan daripada bulan suci Ramadan. Puasa yang kita laksanakan dan ibadah-ibadah yang lainnya yang kita laksanakan di bulan Ramadan ini, alhamdulillah kita jalani dalam keadaan sehat jasmani dan rohani kita. Kita jalani dalam keadaan dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bapak-bapak dan ibu-ibu sekalian yang berbahagia, inilah salah satu nikmat yang diberikan Allah kepada kita yang cukup besar, yaitu kita kawa melaksanakan ibadah yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, baik ibadah wajib maupun ibadah sunnah. Di dalam kesempatan subuh kali ini ulun membacakan satu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. An Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu anin Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabid dunya nafasallahu anhu kurbatan min kurabi yaumil qiyamah. Wa man yassara ala mu'sirin yassarahullahu alaihi fid dunya wal akhirah. Wa man satara musliman satarahullahu fid dunya wal akhirah. Wallahu fi aunil abdi
maka nal abdu fi auni akhihi. Hadisnya panjang, jadi kada ulun tuntung akan baca hadis ingin situ aja. Artinya ini hadis diriwayatkan daripada Abi Hurairah radhiyallahu an, daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah bersabda, ujar Nabi, barang siapa menghilangkan atau melepaskan daripada orang mukmin akan satu kesusahan daripada kesusahan dunia, niscaya Allah lepaskan juga daripadanya satu kesusahan daripada kesusahan hari kiamat. Barang siapa memberikan kemudahan atas orang yang mendapat kesulitan, niscaya Allah mudahkan atasnya di dunia dan di akhirat. Dan barang siapa menutupi keaiban orang muslim, niscaya Allah subhanahu wa ta'ala menutupi keaibannya juga di dunia dan di akhirat. Allah senantiasa menolong hambanya selama hamba itu menolong saudaranya. Ini hadis ini bagus banget. Hadis ini berkenaan masalah kehidupan kita bermasyarakat. Bermasyarakat, pengarangnya bertetangga, bermasyarakat. Artinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan lawan sahabat-sahabat di zaman dahulu kada hanya melajari ibadat, kada hanya melajari tauhid, mengenal kepada Allah Subhanahu wa taala, bukan hanya itu. Tapi mencakup di semua aspek, mencakup di semua kehidupan. Itulah agama kita, agama Islam. Jadi agama Islam ini kada hanya sekadar beribadat, kada urusan sembahyang aja, kada urusan puasa aja, kada urusan bajakat aja, kada urusan tauhid aja. Tetapi urusan kita bermasyarakat pun dilajarkan dalam agama kita, agama Islam. Itu kita melihat dalam hadis ini. Rasulullah melajari kayak apa kita terhadap orang lain, kayak apa kita terhadap orang sesama umat Islam. Sehingga hadis apa ngarannya, ada ayat Quran di surah Ali Imran kalau kada salah, bunyinya duribat alaihimudz zillatu aynama suqifu illa bihablim minallah wa hablim minan nas. Duribat alaihimudz zillatu, akan ditimpakan kepada mereka itu kehinaan. Hawai kalau kehinaan, hina, rendah derajatnya di sisi Allah Subhanahu wa taala, kada ada bernilai apa-apa, hina ngarannya. Hina itu pokoknya ngaran hina itu udah kada tapi perhatiakan. Tuhan kada memperhatiakan. Tuhan kada hira-hiran. Kada ada perhatian tuh hina ngarannya. Pian misalnya hendak naik ke rumah. Hendak naik ke rumah ada di kiset lapik betis pian tuh 2 tuyuk. 1 tuyuk tahi ayam, 1 tuyuk amas. Aya emas kuning. Ada 1 tuyuk tahi ayam, 1 tuyuk amas. Amas bujuran amas lah. Hendak naik ke rumah ada di sini tahi ayam 1 tuyuk, di sini amas sabungkal. Kamana ampian cangang. Nah, tah. Bibinian dahulu tahunnya. Bibinian itu yang paling peka lawan babuhan kuning-kuning. Pasti kada manulih ke tahi ayam. Nah itu menurut pandangan pian tahi ayam itu hina.
Amas itu mulia. Makanya dia ngajarin orang amas itu logam mulia. Kenapa tinggalin logam mulia? Karena amas itu diperhatikan orang benar. Coba pian nama kapanganten, pintarun-tarun rayan. Diperhatikan orang benar. Makin nang amas tuh bilang kayak nang pilang rica di sini nah kalau kerencayan. Orang perhatian benar tuh. Aja orang kayak toko berjalan aja kan. Padahal kalau orang kayak toko berjalan lah. Apa amas yang kebanyakan di awak. Bunilnya aja jumbat telinga, lanjut. Pinian ya pinian. Nah, tuh ulun maumpamaakan nih, mailustrasiakan nih, nang kayak apa nangaran hina, nang kayak apa nangaran mulia. Hina manusia itu di sisi Allah Subhanahu wa taala. Duribat alaihimudz dzillatu ainama suqifu, dimanapun nya begana, kada mau baik, kada mau bagus pasti hina. Illa bihablim minallah. Kecuali, nah ini kecuali, amun hendak kada hina, silakan. Apa? Bihablim minallah, dengan berhubungan lawan tali Allah. Wa hablim minan nas, berhubungan dengan tali manusia. Nah amun hakun nang dua macam itu dihubungi, ampi hina. Nang asalnya tahiyayam menjadi intan. Kayak apa hubungan lawan Allah? Ya ibadat. Kayak apa berhubungan dengan sama manusia? Nah iya kita, bagaimana kita berakhlak kepada seluruh manusia di permukaan bumi ini. Nah itu tah. Jadi hadis yang kita baca akan ini hadis masalah sosial kemasyarakatan. Orang tuh bilanya hendak kita nih lah, bilanya kita hendak nih dimudahkan Tuhan karena di hari kiamat kan banyak, di hari kiamat tuh banyak karena kesusahan-kesusahan, haus di hari kiamat tuh, panas di hari kiamat itu, tapi Allah memberikan kemudahan. Bila hendak kayak itu, berikan kemudahan kepada orang-orang yang ada di permukaan bumi ini. Namun pian tuh kebetulan apa ngaranya jadi orang nang dihajati orang. Apakah jadi orang dihajati orang? Jangan tapi ngaleh. Pemanya kayak contoh misalnya ulun mencontohkan pribadi seorang aja dahulu. Ada sana ke orang lain. Misalnya ustad misalnya. Ulun ini kan padahal orang ustad kurang madahkan ustad, ulun kada bahasa ustad kada. Ustadz Murjani ya. Apalagi kaha. Jago kaha ini kan dina oho-oho. Kada mesti pang Kiai Haji bisa kambing hiram. Jangan tapi ngaleh, ada orang bahajat, jangan pilih-pilih. Oh, ini rumah gana kah rumah halus kah, amplok kandal kah amplok nipis kah? Ya kada. Jangan tapi ngaleh. Urang mahajat lawan seorang guru tasmiyahiakan anak ulun. Guru bacaakan manakib. Guru bacaakan doa. Tatkala seorang kada uzur, tatkala seorang berkemampuan, mudahkan orang lain yang mendapat kesulitan. Urang bahajat lawan seorang kabulakan. Itu satu contoh tak. Jangan berpilih-pilih. Ulun ini pian nang ujar nitu nah to kakanyangan sudah lawan di ulun ujar pangarannya. Artinya cobaan nang apa ngarannya tah? Cobaan nang disambat turang nitu kan datang ke rumah tuh ada nang bermotor harat, ada nang bersepeda buruk, ada nang kasihan kada kawali kisah-kisah. Itu benaran nih tak? Nih hati ini kalau kurang-kurang amuninya orang tuh lah kita nih manuleh nang kaduniaan dasar tapileh. Jujur tak? Ada nang datang bersepeda anu hurwae. Ulun anu nih anu tasmiyahakan cucu kaina malam anu maka kada ada kosong.
Nah, cari almanak kosong. Karena ada nang apa ngarannya nang ida nang nutur mengkilalap datang bah itu pulang orangnya di baputungan baju nang harat neta napa baju bahari itu korek kudil kan ngarannya tuh nancap buhaya neta wah ada kisah nah itu tuh ujian. Mudahkan orang lain, jangan memberikan kesulitan kepada orang lain. Nah tuh kalau profesi nggak kayak ulun ini bujur tuh dasar ada cobaan-cobaannya. Orang bahajat kabulakan aja. Banyak kayak lagi kalau di kampung ini nang bahajat nih. Pamanya contohnya, nih contoh aja minta maaf lah profesi pian nih. Nih contoh aja. Ulun kada ada menyambat satu persatu. Misalnya contohnya Pak Urutan. Nah tuh nang dihajati orang aja tak bidan ya Allah kenapa lagi tukang rumah macam-macam hal tukang tambal banyak lagi sehingga tatkala kita mampu membantu orang lain tatkala kita kawa menolong orang lain tolong jangan memandang siapa orangnya. Ini adalah umatnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bila kawa kita kayak itu, jangan hendak memilih-milih ini orang harat, ini orang kada harat. Bila kayak itu, ini kada termasuk di sini. Tapi kalau kita kada memilih, oh ini bujur-bujur orang Islam, asal inya orang Islam aja kita bantu inya, Allah akan memudahkan kena di akhirat bagi kita. Nah itu satu. Di sini dikatakan barang siapa memberikan kemudahan kepada orang lain daripada satu kesulitan. Adalah satu kesulitan saja. Sambuting untuk orang lain ada mendapat kesulitan, kita bebibasakan orang itu daripada kesulitan dengan pertolongan kita, ampih orang itu sulit. Dengan pertolongan kita tuh ampih orang itu sulit. Ujar Nabi yassarahullahu alaihi fid dunya wal akhirah, Allah akan memudahkan atasnya daripada segala kesulitan di dunia dan di akhirat. Kayak di dunia dimudahkan Tuhan. Bila hendak kita nih nyaman di dunia kalau tapi ngaleh mudahkan orang lain. Jangan nah pengarannya jangan memakai paribahasa kalau seseorang itu bisa dipersulit kenapa harus dipermudah ujar tuh jangan kebalikannya yang kita cari kalau kawa orang itu kita permudah kenapa harus dipersulit orang bau ulah nang apakah lawan kita misalnya kan kawa tuntung sehari kenapa kita harus mengulah sekira tuntung 2 hari misalnya tak nang kawa tuntung 2 hari, kenapa kita harus tuntung seminggu? Nang pokoknya jangan tapi dipersulit orang lain. Jangan tapi dipersulit. Di sini dikatakan, dicontoh wahwa contohnya man rakiba huddainu wa ta'assara alaihi qada'uhu. Orang nang menunggangi atasnya hutang dan memudahkan atasnya qada wa ta'assara qada'uhu dan sulit atasnya membayar hutang itu. Itu contoh orang kesulitan. Orang bahutang. Ngaran hidup nih kada kawapang ada bahu hutangan. Ulun masih rancak baka kawanan bawa pandiran. Kada kawapang kita nih hendak ada bahutang hidup tuh mbah no ada aja bahutang cuma amun kawa jangan bahutang amun kawa dan jadi amunnya kawa bahutang ini oleh karena kebutuhan bukan oleh karena gaya-gayaan tahu lah binian kebutuhan keperluan lain kebutuhan hanya ngalih bahasa Indonesia ini tak bahasa Banjar no
asal lucu-lucu, kebutuhannya tertawaan bukan kita, padahal di orang bagus saja arti kebutuhan itu keperluan. Orang kandangan ke Surabaya, ini kisah orang kandangan ke Surabaya, berjalan di pasar Turi, Surabaya berjalan di pasar Turi, sampai kabubuhan orang bajual wasi-wasi, parang, cangkul, tokol, macam-macam terus sampai di pasar Turi itu orang bajual itu gara gaji macam-macam mah. Sekalinya dari secang-cangang, sidin udah bagus cangkol. Rupanya bawa kabun kalau di kampung mah. Jadi uji orang Jawa, bapak butuh pacul kah jan? Uji orang Jawa nang bajual tadi, bapak butuh pacul kah jan? Mendengar butuh pacul nih terus ngapa ada sini orang kandangan rangsang malah. Napang ya siden aku ampun ko ini kadalakasan pacol ya siden. Ampun ko ini ulahan Allah Ta'ala ya siden. Orang butuh tuh parlo pacol tuh cangkol. Nah, ngalih kala. Sebuting kisah. Kisah bahari di Benuang ada translok bahari di Benuang tuh translok Pak. Iya kala. Transat kan adanya tuh. Transmigrasi. Nang umpat transmigrasi itu ada orang Banjar, orang kita, ada orang Jawa, nang kebetulan lawas di Binuang juga. Tapi napa masih aja pemodok bahasa Jawa nih. Rupanya nang kepala transloknya kepalanya itu kebetulan orang Jawa. Rahatan dikumpul di kantor pertaniannya, perkebunannya, lalu wae pidato, nah bapak silahkan didaftar, siapa yang butuh pacul nanti lapor sama kami, Presiden. Nah itu juga sebutin kisah butuh pacul tadi. Jangan pian kena memberi judul seorang, kain aja judul kuliah subuh guru murjani, besokan nih butuh pacul, itu pian ulah judul seorang. Nang tuha terus migrasi ke dalam amanang Jawa pahamnya kan ujar kapalanya tadi siapa yang butuh pacul nanti lapor sama kami. Apa ada nang orang kita bulik ke rumah mencara mini maliati ada aja ada aja pang di aku ada pacul. Allah ya karim. Nah kita kembali kepada masalah hutang. Tuh aja sedikit tadi tambah mengantuk atau mengantuk aja. Ini pun terlalu banyak kan kalau pulang. Tambah mengantuk kan pas nari-uri hutan subuh nih. Nang nyaman pian imbas sembahyang subuh nih barebahan guringan. Nyaman bener tak? Nyaman pada madar kan jam 7, jam 8 hanya bangun. Cuma itu ujar ulama ada dalam kitab Ta'limul Muta'allim pamantang kita guring sembahyang subuh nih. Jangan guring imbas sembahyang subuh nang kuliah subuh kadang-kadang kah. Jangan guring imbas tuntung sembahyang subuh terbitakan dahulu matahari. Sudah terbit matahari kena tinggi sedikit, ayo anak guring lagi. Sebelum terbit matahari jangan guring. Pamantang ada kitab Ta'limul Muta'allim tuh si Ibrahim bin Ismail. Pamantangnya apa? Yurisul faqra. Uja guru sakumpul, ini guru sakumpul, katarangan siden, kalau katujuh uja siden guring, imbas sembahyang subuh guring, katujuh benar mah amalakan itu nah, imbas sembahyang subuh guring, imbas sembahyang subuh guring, nah ujar siden, kayak gunung harta habis kena anak mati itu. Artinya apa? Bangkrut pakir orangnya. Itu bahasa guru sakumpul. Jadi hati-hati jangan guring. Pemantang orang bahari mawarisi pakir yurisul faqra. Nah jadi kalau kita hidup di dunia ini bahu parlu bahutang juga silahkan, ada jadi masalah. Cuma bahutang itu satu niat hendak bayar, hendak bayar.
Apabila niat waktu berhutang itu kada pacang membayari, iya nang takalang masuk surga. Tidak akan masuk surga orang nang berhutang. Tidak akan masuk surga orang nang betanggungan hutang. Kenapa? Ini betanggungan hutang nang inya niat kada hendak bayar. Waktu berhutang udah bilang mendapat duit dihutangi orang, wah ambung. Nah, kayak duit mendapat nang kayak kada hendak dibayari ya. Padahal itu pacang bayar tak. Nah, jadi niat bayar saja, nah itu bagus saja. Ayo berhutang. Cuma ya tadi berhutang tadi karena keperluan, misalnya bereska habis. Nah, itu keperluan ngarannya iwaka kadada amun sakadar berhutang-hutang hendak mah nyari sepeda motor gasan hari raya. Andi hakun aja sakatinggalan zaman bener nih Sokopi tahun 2018 Sokopi maka tahun 2018 hanya pada kala kada nyaman di hari raya Sokopi itu aku pokoknya XCP itu bang harusnya lalu berhutang maka berhutangnya pulang nang lawan sidin nang anu mahaji si anu tuh pulang berhutang anu mahaji ujar mahaji itu kami bila berhutang lawan dia aku 10 juta lah bayarnya 11 juta kena ujar mahaji itu mahaji siapa kan tahu jawab maka haji jadi sahabat ini orang berduit tuh kebiasaan haji lah nah kau mau hutang akan di kampung tuh kebiasaan dah mahajinya. Nah, itu pian tuh mana sudah kaina tajarat riba, mana kaina baba raya indah mustihana no, sepeda motor hanyar, kada tahu hutangan duit ba anak. Jaka paraya marah asa buru-buru ngasa kopi, asa jangan semuguk-muguk ha. Nah, kita kembali kepada masalah memudahkan orang tadi. Jadi amun seandainya orang itu nak kesulitan dalam bayar, misalnya kita tahu orang itu ada hutang, inya itu kira-kira bilang tuh banahnya kau bayar, kada mungkin kau bayar sama ngalih benar orang tuh misalnya. Kita kau aja melihat orang tuh mah kada kau beri marah, sinya tuh hutang banyak kada kau bayar. Nah, liyashmala kullu man Allah teman tadi membaca. Oh orang itu banyak hutang. Wa taisiru alaihi yakunu bisadaqatin. Nah, memudahkan orang nang berhutang tuh kayak apa? Bisa dengan cara kita memberi sedekah lawan inya. Sedekah itu biasa sedekah wajib atau sedekah sunat. Sedekah wajib zakat. Nang bajakat-jakat dah. Malihat ada orang situ sidin tahutang-hutang kada kawa bayar, maka pulang ditagih kurang terus pulang kada kawa bayar sidin tenang bajakat tuh parlo kasih itu dahulu memikirkan dah. Kalau parlo bubuhan nang bajakat-jakat bapandiran tuh lihat beri mana sidin tuh kada kawa bayar hutang ujar hutang sidin tuh 5 juta ayo kayak apa kita baku kumpulan membayarkan sidin hutang asal bujur-bujur sidin itu bahutang dan hendak bayar hutang. Kada kawa bayar maksudnya tuh bujur-bujur kada kawa bayar. Itu bagus. Orang nang kawa kaya itu akan dimudahkan Allah karena dunia dan akhirat. Beri sedekah. Kada kawa sedekah wajib, zakat, sedekah sunat. Kita kada bajakat, sedekah sunat bari kumpul-kumpul. Sekira-kira kawa membayarkan sidin hutang. Amun hutangnya banyak, amun hutangnya sedikit, seorangan mungkin bisa aja kawa membayarkan. Sini ada hutang di warung 50.000. Maka terima taruh suruh tukang warung. Gitu tukang warung. Pian hutang 50.000. Nih anak ke warung pulang. Ya, anak menambahi pulang. Mapa di sini aku nak bayar mapa. Nah, bila sini mbah ke warung pucat tukang warung. Bila sini mbah ke warung pucat tukang warung. Ini kada pacang membayari hutang, pacang menambahi terus. Nak munnya kawa tuh orang nang kada kawa bayar nih, orang nang kada kawa bayar nih, kita beri sedekah wajib atau sedekah sunat sehingga kita kawa bayar tuh contohnya tak. Nah itu. Aw qardin atau kita hutangi bisa juga. Kita hutangi. Orang tuh terdesak hendak bayar hutang, ujar kita
aja ulun mah hutangin apian bayari hutang ka situ. Marah sih hutang lawan di kita pulang kada apa-apa. Hutang lawan kita kan lunak aja. Hutang lawan orang tuh dikarasi orang. Nah, aku akan bayari ka situ. Aku mau hutangi. Nah, ini momoh ya kalau orang kada kau bayar hutang, ditagih urang, maka menagih lawan bubuhan nang pinanang nang kada sisingot itu. Apa sih dia bilang kada kawa guring siang malam membayari kada kawa, cuma tumat datangan orang menagih membayari kada kawa, iya kayaknya kada kawa guring sih dia. Malam kada kawa guring, siang tulak ambah ka hutan ambah ka situ besimpan, malam kada kawa guring. Nah, orang nang kaya ini bisa amun kita anu hutangi, nah ulun mau hutangi nah. Ayah bayari ke situ. Itu bisa, itu membantu juga. Termasuk juga nang dimudahkan Tuhan di akhirat tuh kan mau hutangi aja. Aw ibra'in atau malapaskan tuh amun kita nang di amah hutangi. Sidin sudah berapa kali kita menagih, berapa kali kita nerima, kada kau bayar aja. Ayah sudah ulun bariakan aja dana. Kaulah kayak itu. Amunnya kau kayak itu bagus banget. Terus sebuting. Kemudian hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, barang siapa menutupi keaiban saudaranya sesama muslim. Nah, ini nang anu benar juga. Barang siapa menutupi keaiban sesama muslim, maka Allah akan menutupakan keaibannya di dunia dan di akhirat. Keaiban orang tuh apa? Nang amun kita sambat orang tuh supan. Amun kawa orang tuh orang tuh menyambat di orang, kita tutupi akan ada juga kalau inya kayak nito, bilanya kawa kayak itu nah hebat kita nih. Kita nih kawa jadi kayak nito hebat. Artinya orang nang kita sambat itu, orang nang pacang disambat tuh, supan nih disambat, jangan disambat. Barang siapa menutupi keaiban saudaranya, Allah akan menutupi keaiban di akhiratnya. Nah, itu. Jadi orang nang kisah menutupi keaiban orang telah ada nang sampai tawali-wali gara-gara orang tuh sakira jangan supan. Ada kalau ngaran ulama Khatimul Asam. Ulun kada ingat ngaran asli sidin Khatimul Asam itu. Ngaran sidin itu kan ada Khatimul Asam, cuma gelar khatim itu artinya di akhir. Asam itu tuli. Kalau sama mendengar, kalau somam tuli. Ya kalau asam tuli. Kenapa Khatimul Asam itu digelar Khatimul Asam? Karena sidin tuli sampai mati sidin tuli. Padahal sidin kada tuli, cuma hanya bepadah tuli. Kenapa sidin bepadah tuli? Sidin ini kan tuan guru. Tuan guru ini kan biasanya ditangi orang lah. Orang datang berhajat macam-macam, ada orang hendak bertakon masalah bayilang. Tuan guru tuh kayak tak. Orang bertakon masalah ada datang guru, bertakon hendak bertakon masalah zakat guru nenek. Ada bertakon masalah nikah, macam-macam Ada juga nang hendak berhajat lain minta banyu, sekira anu guru sekira anak ulun tuh pindah pintar juga tuh anak ulun tuh lambat benar sambil susu sembahyang alih benar. Ada juga nang anu guru aja tuh mandi iakan anak ulun. Ada juga. Cuma asa jangan kita gawiakan tuan guru di anak ulun tamat SMA gawiakan guru aja pada digawi den. Inta gawiakan tuan guru. Orang cari akan gawian ya kalau jangan gawiakan. Nah, jadi Khatimul Asam ini karena ada orang datang, macam-macam orang laki-laki, bini-bini tuha anum datang. Pada suatu hari ada seorang perempuan datang lawan sidin bibinian anum. Mungkin ada suatu hajat. Bibinian anum datang ada suatu hajat. Sakalinya, nah dalam kisahnya kayak itu di kitab tuh. Sakalinya lah hatan berhadapan tuan guru tadi, bibinian nang bungas nang anum tadi tak kantot. Ada kawanahane keluar angin. Rupanya inya bakantut nito amun dilepas sama sekali bakal berbunyi kala. Amun dikantep bisa berbunyi.
Oh. Dikantep. Kalau bakantut itu jangan tapi dikantep. Umpahin sambahyang tah. Bilanya bakantut lapas saja. Cuma bila nyembah bakantut itu kan batal sembahyang, jangan ditarusakan. Jangan ditarusakan. Nah ini kan tak bisa terjadi. Ini kita berjamaah nih. Pot bakantut. Cokolnya tarus sayang jabai imaman babatal. Kada kawa disayang-sayangin itu bakantut tuh. Imam kata kantut keluar, ada kawa. Ada kawa lawang. Nah, ini bagus benar ini masjid ada lawang. Ini. Jadi lawang di masjid itu, masjid kerja kayaknya kawa langgar kalah amalnya kawa di pak imaman tuh ada lawang. Langgar kah masjid kah? Am kawa di pak imaman tuh ada lawang. Kalau ada kayaknya suatu waktu nang imam batal. Amun imam batal ngalih pada silin keluar pas duduk di higa. Pot takantut pas duduk di higa. Nah, ada keluar. Anda keluar mau anu orang malibasi orang sing babanyakan higa mahiga lain imam makmumnya saikungannya awal tuh aku biasanya tak biasa aslinya ulun biasa kami mengisahkan sini ya seorangan aja makmum itu kisah ulun tuh ulun pengalaman pribadi bahnak berjamaah ulun bahnu kan terlambat kayak tadi kan terlambat ada suatu waktu ulun tuh beisa terlambat Isa terlambat ujar hati ini iya ini kada berjamaah nah, tapi di kampung aja nah jalan ayah ke masjid tertawakalan ke masjid tertawakalan kalau ada kawan bila ada kawan berjamaah saikong barang kawan nah, jadi imam bukan jadi makmum bukannya berjamaah kan dapat juga 27 ke masjid kita tuh madakannya ada siden nang terlambat juga sama lawan ulun tuha pada ulun orangnya. Nah, jalan kita baik-baik, kita berjamaahan ayah aja sih. Sama pada baudo. Mana itu napa naikkan ke masjid. Apa jalan? Tiana imam. Oh, udah kawa aku bisa jadi imam. Benar juga sih kan biasa jadi imam. Ayah aku makmum aja sih. Kamat jalan. Ayah situ aja Muhammad aja sih. Dalam hati gue nih memburung aku nah. Nya berduaan aja. Kamat jalan pian. Ayo situ Haji Muhammad di sini. Artinya situ Haji Muhammad, situ juga imam, situ juga doa segala macam. Ini itu jago kawan nang tohopnya. Pun kamat ayah sidin jadi makmum. Ulun tahu orangnya ini kan sidin apa ngarannya jika diberitakan ilmu tuh kita kada mencik orang, kada mendikti orang, kada cuma kawah dilihat kira-kira pas-pasan ilmu sidin tak ada tah. Pas saja kan mengamat gini sini kada hapon. Di pandangan sembahyang Isya, ulun tuh ingat bener tak? Di pandangan sembahyang Isya, ulun tuh batal. Nah, yang nang kada sembahyang di paimaman nyaman aja keluar. Ya Allah. Nah, dintet tah. Nyaman Nah, ini kesiangannya. Nyaman aja keluar ulun kalau cuma batal itu ulun berpikir kalau aku nyur keluar kada pada bisa umpat nih keluar. Nah, itu ulun melihat juga artinya apa ilmu sidin nih jako amun ulun kada bepadah ini ulun nyur keluar ulun bisa umpati keluar juga nah apa keluar nih bisa buka juga sidin keluar ini pengalaman ulun lalu ulun ini bepadah nah ulun batal nah ayah pian tarusakan hakilah sembahyang ulun batal nah ayuh aja sidin ayuhanya itu nah ulun ambil contoh uja ulun ayuha nih betul lah sudah pian sembahyang cakap berenai tadi han pas jual tangguhan ulun ini ulun serba salah nih berenai salah berucap salah jago pian pian terusakan hajilah sembahyang aku batal nah ayuha guys itu ini serba salah ngalih juga ada pian pertemuan nang batal karena imam kata-kata hanan lagi hendak mengeluarkan angin jadi jakainya kawat tuh langgar kah masjid kah di pak imaman tuh ulahakan sedikit lawang atau jendela tapi rendah
Umpamanya kada balawang tuh bajandila tapi rendah. Jadi umpamanya imam batal atau imam hendak hilang misalnya muka, kawah jalan jandila. Amunnya kada bajandila kada balawang, imam batal maka banyak makmum mau mapainya bingung juga maribasi urang. Itu tuh. Nah, kembali kepada kisah Khatimul Asam tadi. Jadi takantut bibinian tadi. No, sidin ini kan berpikir, oh, amun bibinian nang bungas ini nang langkar nih nah, itu pian paling supan benar kalau takantut kadang-kadang lelakian. Kalau bibinian, pian kalau bibinian tuh jangankan kadang-kadang lelakian nang orang lain, kadang-kadang laki saurang aja supan. Ujur tak bibinian nek bakantut. Inya bibinian tuh hendak bakantut di hadapan laki, amnya kaunya berjauh-jauh supaya kadang-kadang laki supan di hadapan laki saurang. Lain lelakian tuh istilah bakantut di hadapan bini. Ya kalau lelakian tuh kadang-kadang istilah beduhara mahajan di hadapan bini, hut tuh jar. Mae jangan bini urunnya bang. Iya lakian tuh memang indah kehimungan bakantut di hadapan bini itu. Nah lalu Khatimul Asam ini memelihara kasupanan si bini-bini tadi supaya bini-bini jangan supan sehingga Khatimul Asam bepadah tulis. Nah itu ulun guruai put takantut baput takantut bibinian tu supan ulun guruai ada hajatan pian kenapa ya sudah anu ini guruai na ulun hendak batakon masalah kenapa aja sih salah ya sudah nah oh jadi binian salamatan tulik penggurunya sekalinya nah lalu binian tuh kada supan akhirnya sidin terus kepada tulik maka sidin itu diangkat wali oleh Allah Subhanahu wa taala diangkat jadi wali oleh Allah karena menutupkan kasupanan orang lain. Jadi jangan kita melihat orang lain tuh seandainya kita terdengar, terlihat, orang tuh tahu, pada kita melihat, tahu, pada kita mendengar, laka-lakas kita bepadah pura-pura kada tahu. Supaya orang jangan supan. Kita membuka WC, nang kada bakunci, pas ada orang di dalam bedangkakan, kayak apa? Jangan, nah, jangan, laka-lakas kantop, bapak dah kada melihat kah, di apa kah? Ini ada kalau WC itu WC orang dah, nang WC masjid, WC apa, WC umum, nang kada bakunci, bibi kita menunjuk pas, apalagi dalamnya bibinian misalnya, bah, tu laka-lakas di apa kah kita, saya kira pura-pura kita kada tahu, atau lakas bajauh kah? Enggak ada nih mbah. Imbah tabuka nang di WC tadi begenaan di muhara WC mahadang begenaan kalau perlu bejauh kita holo bejauh orang atau keluar orang yang sudah jauh hanya kita baparak ini kada begenaan biar keluar inya supannya pian kah cuma buka tadi iya amnya sidin syukur benar aku terlihat aja sidin nah itu contoh kalalah jangan hendak membuka-buka keaiban orang lain. Kalau keaiban kita hendak ditutupi oleh Allah Subhanahu wa taala dunia dan akhirat. Allah menutupi keaiban kita dunia, apa artinya? Kita ini pasti ada berisi keaiban. Kada ada manusia itu nang sempurna. Nang sempurna hanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang wali sekalipun pasti ada keaiban. Orang wali sekalipun pasti ada kekurangan. Guru-guru kita mesti ada kekurangan. Iya kalah, siapapun kadang-kadang ada kekurangannya. Bini kita ada kekurangan, laki kita ada kekurangan. Kan makanya bibinian adalah jangan sakisah-kisah kekurangan laki biniannya. Karena manusia itu pasti ada kekurangan. Kalau pian hendak anak balaki nang kada ada berisi kekurangan balaki lawan malaikat. Malaikat Jibril kalaki. Malaikat Ijrail kah nyaman lakas mati. Mun manusianya ada kekurangan? Ada. Kadang-kadang waktu kita hendak kawinan, hendak apa dijodohkan, kadang-kadang kekurangan itu tertutupi. Kadang-kadang kekurangan itu kada kelihatan. Begitu sudah kita berumah tangga 4-5 tahun nampak kekurangan itu. Nah di sini kadang-kadang nang bisa, Mbah
sekalinya ujar. Nang laki dan itu juga sekalinya bini kutin, sekalinya. Makanya sebelum kita kawin taliti sebelum membalik. Kata Allah, nah, jangan hendak membuka kekurangan, baik kekurangan siapapun. Amun kita buka, Allah akan membuka, Allah akan mengkisas segala apa nang katuju kita kuya daripada kekurangan orang itu. Kada lawan kita, lawan anak cucu kita. Misal, contoh, pian katuju membuka kasupanan orang batianan sorangan misalnya. Contoh, wah, sementangan orang, kada kula warga seorang, nang batianan sorangan, misal. Ini bulan puasa nih ya Allah, lebih-lebih bulan puasa jangan saku kuya di orang. Pabata pahala puasa. Nang orang kada kawin batianan. Nah, ada kawin seminggu berenakan. Ada nih tak. Nah, tuh jangan sakuya-kuya lagi. Jangan sakuya-kuya lagi, ini sakuya-kuya. Jawa hine. Ini ngaran saraba unggul, ojar. Duduk di mana-mana di pelatar mulai di urang. Yang ngaran saraba unggul terus. Bani 3 bulan mengatam, bahari setahunan hanya mengatam. Wah ini 3 bulan gen mengatam. Kacang panjang, wah ini tomat bana babuah sampai orang babini tuh seminggu berenakan. Di mana dong? Bah toh. Parak gardo tuh. So kisah pian tahulah. Membuka keaiban orang lain tuh Allah akan mengkisaskan. Allah akan membuka keaibannya juga. Allah akan menjadikan inya juga karena dibalakan oleh Allah seperti orang yang katuju dikuyainya itu. Orang pelacur dikuyai, orang mencuntan maling dikuyai. Jangan. Kita jangan katuju menguyak orang. Tutup segala keaiban orang lain. Kalau kita katuju menutup keaiban orang lain, Allah akan menutup keaiban kita. Nah, itu. Banyak kalau kita nih bulan puasa pulang bulan puasa itu pian 5 yang membatalkan puasa. Ada wajah Nabi membatalkan puasa itu maksudnya membatalkan pahala puasa. Khamsatun tubtilus shaum. Ada 5 macam khamsatu asya'a tubtilus shaum. Ada 5 macam nang membatalkan pahala puasa. Kadang membatalkan puasa, kadang pahalanya. Pertama al-kizbu, berdusta. Yang kedua al-ghibah, menguyai orang. Nah, nih menguyai orang nih tahan nih benar bulan puasa nih. Karena haji mbah hari raya. Amun kada tahan juga tuh mbah hari raya aja pulang. Bulan puasa sebulanan jangan menguyai di orang. Mbah hari raya apa jangan nyakawa jangan juga. Ada ulun tadi hendak memberi kelonggaran sedikit nih tuh benar sama ya pada kada boleh kayaknya disangka Haji Murjani aja memulihkan bahaya mau di orang itu kada kamu memulihkan kada cuma lebih-lebih di bulan Ramadan imbah hari raya pang tetap aja kada boleh juga cuma sakada katahanan juga bungkas imbah hari raya Allah tapi jangan mau di orang. Ada suatu terjadi peristiwa di zaman Rasulullah. Ada 2 orang datang lawan Nabi. Maka bulan puasa nih, bulan puasa. Ada 2 orang datang lawan Nabi. Kada tahan puasa. Ya Rasulullah, apa kami ini kelaparan, liwar sakitnya parut, kehendakan buka, bolehlah kami buka. Jangan ya Nabi. Nya bahari itu bila inya nang apa aja, datang lawan Nabi dahulu bertakon, bolehkah kadakah orang bari kita di zaman sahabat tak kan sampai hendak buka aja karena orangnya sudah lumpe lah kada tahan lagi bilang kada kawan lagi hendak buka puasa datang lawan Nabi tengah hari ya Rasulullah kami ini kada tahan lagi hendak buka nah maka berdua-dua sama pada nang bilang bauleh hendak buka cuma minta izin lawan Nabi dulu. Bila Nabi kada mengizinkan kada bani. Nah, itu kehebatan orang di zaman Rasulullah. Napa-napa datang lawan Nabi dulu. Ujian Nabi ke jangan buka. Lalu Nabi mengambil mangkuk gana. Nah, dia Nabi. Muak haikam di sini.
Nabi tahu muak aja Nabi ikam di sini. Sakalinya nang berdua tadi muak. Lah, muak. Nah, pernah dimuakakan daging gimpa-gimpalan. Daging yang dimuakakan lawan darah, daging lawan darah, gimpa-gimpalan. Adakah makan sahur daging? Kan ada. Adakah buka puasa lawan daging? Kenapa makan muak daging? Nah, itu jangan aneh kita. Zaman Rasulullah itu, kenapa makan muak daging? Ujar Nabi, ikam tadi manguyai orang waktu puasa. Rasulullah tak. Ikam tadi manguyai orang waktu ikam puasa tadi. Ikam tadi manguyai orang, hanya manguyai orang. Imah manguyai orang tadi, iya nang puasa ikam nak batal. Iya nang ikam kada katahanan lagi. Nah, ini muak-muak daging tahulah, nang dikuyai ikam. Karena ada Quran mengatakan wala yabtab ba'dukum ba'da atuhibbu an ta'kula lahma akhihi fakarihtumu. Ada kalau di Quran. Jangan ikam menguyai orang. Apakah ikam katuju kah memakan daging saudaramu? Tentu ikam kada katuju. Jadi kita menguyai orang itu sama kayak memakan daging orang yang kita kuyai itu. Hakun lapian makan daging manusia, dinya hakun bang. Umanya inor menguyai umanya udin. Variannya umanya inor menguyai umanya udin. Pada hakikatnya umanya inor itu memakan daging umanya udin. Umanya udin dimakan dagingnya. Iya nah muak daging tadi. Ibinian tadi itu zaman Rasulullah. Nah, zamannya kita menguyai siapa bilang muak daging darus saya. 2 sudah kalah nang membatalkan puasa, 1 berdusta, 2 nguyai orang, 3 ma'adu domba. Namimah. Adu domba. Ya itu talala mang adu domba itu ketujuh benar. Sini pantir da minto orang baik, orang udah bagusan. Ini pantir da minto aduakan ke sini, aduakan ke sini, bakal lahe orang, bermusuhan orang. Adu domba itu apalagi di zaman-zaman wah ini hati-hati lawan politik adu domba. Ulama kadang-kadang diadu lawan ulama. Pejabat sama pejabat diadunya. Inya politik adu domba itu politik yang paling ampuh untuk menghancurkan seseorang, untuk menguatkan inya dirinya sendiri supaya inya kuat. Kadang-kadang orang diadunya supaya orang itu pecah. Bila orang pecah, inya nang kuat. Ya kan sejauh-jauh kan, kalau sejauh-jauh contoh aja. Contoh laki-laki hendak lawan bini orang. Itu contoh aja. Amun bangsa mah hendaki bini orang itu amun saumuran kata rasaan dihinya. Tapi amun diadunya inya 2 laki bini berpisahan kawainya ambil bini. Padahal kanya nang laki kasulangkeh apa tuh? Salingkuh. Nah, Allah salah menyambat sudah. Padahal kanya nah diadunya laki ikam ini. Karena kalau bini ikam dinto pulang, ya dinto. Orang nang ma'adu domba itu mudah untuk menguatkan dirinya. Dengan hendak menguatkan dirinya, orang lain dipecahnya. Namimah bahasa Arabnya. La yadkhulul jannata namam. Kada masuk surga orang nang namimah kada masuk surga. Sekalipun inya penyembahyang, sekalipun inya peibadat, sekalipun inya orang alim, tapi bila katuju ma'adu domba, katuju ma'adu-adu di orang, tidak akan masuk surga. La yadkhulul jannata namam. Jangan katuju memacah-macah orang. Jangan katuju ma'adu domba. Apalagi puasa nih, membatalkan pahala puasa, 3 sudah kalah. Kemudian yang keempat yaminul gamus, itu adalah sumpah palsu. Bersumpah dengan sumpah palsu. Diulah orang jadi saksi bersumpah padahalnya kada tahu tahun apa-apa sumpahnya palsu. Demi Allah ulun tahu ini. Demi Allah ulun bersumpah bahwa ulun menyaksikan ini padahalnya kada dustainya, itu sumpah palsu. Nang keempat, nang kelima, nang terakhir. Nah, soalnya nang kelima ini siang ada dah. Nang kelima wan nadhru ila syahwat, memandang dengan syahwat, memandang sesuatu dengan syahwat.
Nangapa kenapa dipandang dengan syahwat itu? Ati syahwat tuh bisa syahwat parut, bisa syahwat kamaluan. Syahwat parut memandang susu mapan. Syahwat parut katuju bener nah bulan puasa memaraki susu mapan, nah itu bisa menghilangkan pahala puasa tak? Asa nyaman aja melihat susu mapan bakar raban. Aku biar kalau makan jauh mandang aja gin beberapa para 4 jam tengah hari memandang susu mapan aja hati itu membatalkan pahala itu. Syahwat kamaluan bang memandang tukang susu mapan. Syahwat kamaluan kalau tadi memandang susu mapannya itu syahwat parut. Syahwat kamaluan bang memandang tukang susu mapan. Jadi kalau hendak menukar wadai susu mapan, tukarlah dengan bujur harus. Cari nang bujur harus. Maksud bujur harus, oh aku menukar wadai ini karena wadainya memang nyaman, bukan tukang wadainya manis. Wadainya hambar kintau. Tapi nang tukang wadainya manis, mau berebut di situ. Nang manis sidin tuha berjual wadai, cuma wadainya manis, nyaman wadainya mangit manis, cuma nang berjual tuha. Ya tuh kada payo. Nang manukarina bubuhan nang puasa-puasa berataan nah. Kada dapang di pantainya itu di situ. Kada pulang manukar tuh baganaan pulang. Manukar wadai itu baganaan pulang. Mana kune? Kada lawan abahnya kada jual. Kada lawan abahnya kada jual. Oh iya. Kalanya ujar nang tukang susu mapan juga. Aku ya kada ada lagi aja. 4 bulan sudah kami bubar. Oh iya. Maka pulang bahasanya bubar. Ngono aku mati bubar. Pisahan artinya bubar itu. Yang ngalih aja, yang ngaran kademan si dipadahi abahnya nih, ya berapa pesawat anak, menukar susu mapan betakun ke anak segala macam. Sawat pang aja saya ikong ketika sudah aja, mbak enak, si awan siapa anak ikam, umat nininya, ulang, masih aja ikam di situ, ada sama nyabat kampungnya sedikit kurang kan. Kalau aja kayaknya apa hendak nang susu mapan gak kayaknya aja bila-bila kawalah aku minta nomor HP. Dia nang tukang susu mapan mulih bener catat nah kenapa nganda. Nah itu kisahnya. Nah jadi oleh karena itu jagalah kita puasa ini pada 5 macam. Itulah nah supaya kita ini baik berataan. Ulun gin banyak-banyak minta maaf juga. Cuma ulun berharap lawan pian doa pian insyaallah bermanfaat bagi ulun. Ulun ini mungkin kada pangabulan doa, tapi kalau pian mendoakan ulun, mudahan ulun istiqamah, mudahan ulun jadi orang nang baik, zahir dan batin, pian nang mendoakan, insyaallah doa pian makbul. Nah mudah-mudahan pian barataan, sama-sama kita barataan senantiasa diberikan keridhaan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mohon maaf kalau seandainya ulun kalandungan hari ini ampih, terlambat hari ini ampih nya terlambat tuh mau ulah terlambat nito baca ramah atau kuliah apa aja 2 macam faktor mau ulah pancaramah itu bisa hayal bacaan 2 macam faktor. Pertama nang mandangar indah katuju, nang mandangar indah katuju tatawaan indah katuju ngarannya rame aja mata menceling aja ka tukang caramah. Nah berarti sebuting maulah pancaramah itu lawas. Nang kedua mic-nya nyaman. Nah jadi nang 2 macam itulah nang bisa maulah seorang pancaramah itu bisa caramah itu hayal lawas. Di pantai Hambawang ini kedua-duanya terpenuhi. Nang pertama mic-nya nyaman, nang kedua pian indah masih aja indah rame. Tapi kira-kira amun sawa-sawa para 4 jam lagi tambahin mawai kada rame lagi. Mawai indah masam muha itu ingin sini kira-kira. Nah banyak-banyak minta maaf, minta ridha, minta halal ulun kalau seandainya ada salah dan khilaf.
sekali lagi ulun mohon maaf dan minta rela lawan pian barataan kalau salah dan hilap. Apapun kesalahan ulun, baik kesalahan perkataan, kesalahan kelakuan, tindak tanduk dan sebagainya, sekali lagi mohon maaf dan ampun lawan pian barataan. Mudah-mudahan di bulan Ramadan yang penuh berkah ini Allah menghapuskan segala dosa-dosa kita barataan, segala dosa-dosa abah mama kita, guru-guru kita, jiran-jiran tetangga kita, dan mudah-mudahan seluruh sanak keluarga kita barataan kaum muslimin muslimat diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan amal ibadah kita diterima oleh Allah, dan mudah-mudahan kita menjadi orang yang mendapat keberuntungan di dunia dan akhirat. Kita mati kaina dalam keadaan husnul khatimah, dikumpulkan dalam surga barataan bersama-sama dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ulun sudahi dengan ucapan hadanallahu wa iyyakum ajma'in wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma walhamdulillahi ala kulli hal. Allahumma akhrijna min dhulumatil wahmi wa akrimna bi nuril fahmi waftah 'alaina abwaabal ilmi wa zayyinna bil akhlaqil hasanati wal hilmi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka taubatal maghfirah wa taufiq wal hidayah wal istiqamah wa husnul khatimah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.